Mayong aktibong kaso ning swine fever o ASF sa Albay. Iniasigurasyon ni Dr. Pancho Melia kan Albay Veterinary Office. Sigun kay Melia, huli sa kawaran ning ASF, pigpa sa irarom na ninda sa pink zone ng bilog na probinsya. Alagad pagduduon niya, apwera sa kawaran ning aktibong kaso, antes ang deklarasyon, nag-agi man muna ini sa iba pang magkakanigong proseso. Bago po yan ma-declare na pink, may mga activities na kailangan i-comply, may mga papel na kailangan i-apply. Karoon na nga ni po itong mga surveillance activity at lastly po, yun na nga ni po itong sentineling. So makaag po, nag-provide po kiurig po ang DA at linaag po duman sa mga lugar na tinamaan. So yun na po yung pinaka-ultimate, tinignan kung may maapekto ng baboy, kung may mga gadan, kung may sinyalis ng ASF. So far po, gabos po so siyam na LGUs na tinamaan, nakapasar po kita duman. Kaya po na-upgrade na po kita ngunyan sa pink zone. Magigirumduman sa mga nakalihis na bulan sa total na 18 munisipalidad sa probinsya, 9 na munisipalidad ang tinamaan ng ASF. Kabali ang Piuduran, Pulangi, Uwas, Ligao, Daraga, Bakakay, Malilipot, Tabaco asinma nito. Aminado si Melia, dakula man ang pigdarang negatibong epekto kay ni sa swine industry. Protocol na pagsusunod na po, once po ang sarong lugar na nagkaigo kay positibo, ang gigibuon po kan gobyerno sa protocol po ay ipaplat po yung 500 meter radius po kayan. And gabos po na orig na tatamaan po diyan sa 500 meter radius ay titigbakon po kang gobyerno. Ikikal po yan gabos. Ang reason po niyan, tangani pong dahil na po mag-spread ang helang. Kaya nga ni mamantinir na nasa pink zone category ang probinsya, padagos daan sa indang pigigibong lakdang nga ni ini maibitaran o makurtar ng dagos. Siring kang padagos na pagkonduktan in animal checkpoint. Po ng mga bako lang po rig, even ibang animals na malaog at maluwa sa albay, tigti-check po yan sa tuyang mga deputized na mga quarantine inspectors. So by that po, makokontrol ta po ang paglaog, mapipreventa po yan. So titi-check po yan, gabos. Kasi po ang bawat shipment po kan mga animal, igwa po yan accompanying ng mga dokumento. Ang pigigiling po diyan, shipping permit issued by the Bureau of Animal Industry at kasabay po diyan ang veterinary health certificate na ini-issue rin po ng mga LGUs ng mga veterinarians. So with that documents po ay maasigurado po na ang mga malaog na urig sa to ay malinig. Yentras tanto, sulamenteng ang rapu-rapu asin nito sana ang nasa light green zone. Maawat sabihon, inian munisipalidad sa probinsya na low risk sa ASF. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.